Ninkozesa omutwe emikono n'ebigyere Iwe otambara otangaya Nkazaarwa ndi winner Eriisho tiitiwe binga mpaka Iwe bingagana Eriisho tiitiwe binga mpaka Ori hasi ori gambura Eriisho tiitiwe binga mpaka Iwe bingagana Eriisho tiitiwe binga mpaka Ori hasi ori gambura Ikikana iwe Otampitiniwe Ikikana iwe Mundekye ndwane Ikikana iwe Mundekye ndwane ikikana yes you are the hustler hustling hustling mwana kora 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 yes you believe in what I don't believe in miracles. I believe in hard work. Okay. Yes. Nokora kise for that reason. Eshaaha egi, Eh, eshaaha minus egi music. mere, it's music and music and music right now, yes. Yeah. Is it promising? Noreeba ngu ekintu nikiruga omu idaara nikiza omuri rindi? Honestly, really nindeeba ekintu nikitambura. Eh, because waaba noshanga abantu tibakukumanya, but now abantu nibakumanya, you pass somewhere, ori abantu bakusindikira message nibakugambira the music is good, and nibakufollowinga, nibakugambira that they like your music. Ninga omwobo okiri nkaho omwana akugira ati, eh, ati naninda abantu kungamu ati nahurira bakuteera ekyeshongoro kyawe, which was not there before. Nikimanyisa ngu people are starting to receive the music and appreciate it. Yeah. Noha orikukuhandiikira? Mwine omuhandiiki niiwe? So I have different people who write for me, but nanye I write sometimes. Yeah. So ikikana noha owakihandiikire? Ikikana, I wrote it with a friend who likes to stay anonymous, but he's a very good writer around here in Mbarara. Yes. Yeah. Ah, mwakishohoreza nkahi? Kya producingwa Deus Pro owa Sure Tunes. Yes, niwe yakikozire. Yeah. Nohurira nikihindura kita aha music yaawe ninga kiriyo nikikupushinga kita kugira oku kyakutwara? Because ati noreeba ebyeshongoro ebi ebindi omuntu nabaasa ati nk'omuntu arikuba ati nyowe ndi saved, eki ekyeshongoro ebi ebyeshongoro ebyaraava, kwonka eki it cuts across everywhere. Yes, kandi tukagyezaho kukiheereza that modern touch so that even the young people can enjoy it, na n'abarikwenda kuza omu club nibabaasa kukiteera. Yeah, so nyowe nindeeba ngu ekyeshongoro eki ne empinduka ei kitaireho mpango. Yes. Okay, kare. Twine Julia Music. Julia Music ogu nabaasa kuperforminga aha buri mukoro gwona. Tuko? Yes. Buri mukoro gwona. Yes. Noyenda kureetamu kariya kapata ka band? Cause me I like live things. Nikunda ebintu actually nikunda kureeba live bands. Cause it is lively. Noreeba omuntu mutazina weena ohurira wamwenjoyinga. So how watugambiireho kakye kuri enyima kwonka how prepared are you kugira ngu ekintu ekyo kitasyemu then abandi obundi tukareeberaho tutandika oyeteekateekire ota noyenda kuba notambura na tiimu eta? So right now ninyeshongora na 12 Kiss Band. So of course nituba nitweshongora ebyeshongoro by'abantu naki. So always every performance ni making sure ngu nayeshongoraho ekyeshongoro kyangye, one of my songs. So they know how to play them. Iyo wagira oti mwije tuba twizire. So yeah, I have a team that I can work with for band, yes. Yeah. So noija kuba notucharginga tiimu nanka sente za tiimu egyo yoona? Aho nyowe ninkushabe Ezawe nk'omuntu. Ezangye. Then turebe nyowe na tiimu okumwaka tiimu aha tiimu. Yes. Kare turiho aha kandi abarikutufollowinga, thank you guys. Twine Nixon yagira ati, "Brother Kenneth, thank you so much okutureetera Julia, nashemererwa kandi nimukunda munonga, nikunda n'ebyeshongoro bye munonga." Then tumukunzire Doreen, "Good morning, Brother Kenneth, thanks for the show. Send my regards." Okay, wano ndakuramusya nka wagira ngu nokunda Julia uri omuri Saudi. Thank you. Abataringa Julius, "Very good morning, Brother Kenneth, thanks for the show. I'm here enjoying the vibe with Julia. I really love your show." Thank you so much. Then ogu nagira ngu nibamweta Isaac Emanzi, wagira ngu nokunda program egi kandi wayakira Julia. You mubuuze Julia ebibuuzo. Actually anyine ekibuuzo ky'omuntu omwe nibamweta Kabaka Saimo. Yagira Yagira ngu she- ngu he's still single. Yabuuza ngu are you also still single? Ah, asindikeyo ka application. Eh, mbwenu ku hakuba hariyo ondiijo nakyo kimugarukiremu eki. Simon ogwo asindika application tureebe. Eh, aha. So Kabaka, Kabaka now, hati Kabaka ngu oyekwasa eriizooba ku ndaheze program um, ondeebe turonde Julia Oreete application egyo actually kurabira omuri Kitara Music ahabw'okuba Julia takubaasa kukora ekintu eki Kitara etakumanya. So application baagyakiire. Angela Nason agira thanks for the show brother Kenneth. I'm Angela Naturinda from Ka oh, from Bukanga. Hey, Angela Naturinda naija muno owaitu mwana from Bukanga Rugaaga send my regards and to the late family of Waswa John and all know me. Thank you so much for bringing us Julia. Thank you. Muyambi Enos Julia Music I will love I love I love your songs. I'm from Rukungiri in Rugando. Thank you. Okay, members mwena abari online, thank you, thank you. Mugumizemu messages ezo niziija. Ka turabire aha hari nooti ishatu mwenda ishatu bibiri makumi ana runaana kyenda n'ibiri. Tureebe oine ekibuuzo kyona eki orikwenda kumanya ahari Julia kandi noyenda kumanya ku na performinga ata, noyenda ku beitu bwo oramureebireho ku wakuba noyenda kumureeba noija kumureeba ota? Ah, so rabira aha nooti ishatu mwenda ishatu bibiri makumi ana runaana kyenda n'ibiri. Hello? Hello? Radio West, hello? Hello? Halo Brother Kenneth. Gamba mpurire. Nogamba na Darius ari Nyamitanga kya Bugingo omuri Bushenyi. Yes Darius. Ati eki nanyenda kumanya ahari obwe Julia Music. Yemerera gye tukuhurire, waaba kumanya ki? Ngu aine ebyeshongoro bingahi? Yes. Kandi owakuba namwenda akamwiha. Okay. Ekyo n'eky'okubanza. Aha. Haro haro brother Keno. Wangi. Bambe nakwasiriwe n'ogwo mwishiki waitu. Yes. Bagamba ona kakuru bwago ogwo kuganya kitunda isingiro. Yes kakuru. Ee kandi ati nimbeera Kampala. Hati akakunda ogwo mwishiki ashomire okuringana ki? Kandi ebyeshongoro byona ebi bya vidiyo ni bingahe? Kandi akatandika mwaka ki kweshongora? Aha, ebyo ni byingi. Kare bambi. Iyo bari munonga. Eh, oshomire kikwingana ki? Ebyeshongoro ebiri aha vidiyo ni bingahi? Kandi okatandika ryari okweshongora? Ekiranya ebi noija kukiijuka bwanyima. Radio West, hello. Wangi. Webale kunkora. Yebare kusiima. Ate tinanyenda kubuuza oku Julia Music. Yes. Beitu nagamba ona taremwa kuruga omu Katooma Kiringo. Yes taremwa. Ngu Julia Music n'owa Karungu weetu. N'omwana waanyu? Weena nyina ndi owa Karungu. Ah, tiwakireeba. Hati naagyenda kumubuuza. Mubuuze. Ekitongore kyeye kyona ekya Eki? Ekyokubanza kuteera. Ekya gold? Aha, eky'okuba gold. Yes. Eky'okugira ngu atembe ow'eihanga amanye ku amukiika. Aha. Noshusha nikwo. Nagyenda kumusaba. Noshusha nikwo waakundamu. Aha. Naanyanyigise. Anga anga aikiriza akagamba ataremegire ku nakahungamu omu kyeshongoro kyeye yaba naikiriza. Nimuza kubona contacts nimuganiire. Ebi nabibuuza. Yes. Eh. Nibaabo kasita n'ab'owaanyu. Mwikirize tuhuumureho kandi nituza kuba nitugaruka na Julia Music. Eh, the man is very very happy. Actually yagira ati ako kenyine niko nkwenda kureeba omu video. So video yakozirwe? Yes, video eriho eri aha YouTube. Yes. Also waaza omu libraries zaitu zooma omuri Mbarara okagira ngu noronda ebyeshongoro bya Julia Music nobifuna. So yeah. So omunyabuhweju huumura evidiyo eriho kandi ku turikwija nituza kukuheereza enamba ei oraakontakitinge waaba nooyenda kuhinduramu omu kicweka ekyo nakyo kariya ak'eibanga nabwo nituza kuronda oku oraakahindure bakugambire ekirikwetengyesa kukahindura ekyo nakyo kigyende omu maisho. Hati mutwikirize tuhuumureho ahabw'okuba tukiine bingi by'okukora of course nituza kuba nitugaruka nitugarukamu ebibuuzo. ebibuuzo byanyu nk'oku mwabibuuza. Nkiine ebindi ebi ndikwenda kumubuuza then atugambire na na future plans ezi aine. Turikuhereera aha akaheerera atugambira ngu yaaza kwija naija kuba atwiniire kaadi y'embaga mbwenu kaadi tiinyine oba yaagireeta kwonka kurugiirira ahari Kabaka ku yaagarukamu Kabaka, kaadi egi neebaasa kuba eri emikaayana. Abamwe ku barikwija bakataara k'amajuta kaayaka. Otyo okay.